sude akan salpui molo sai hurimani dirohaki olo maneteki usia mata dan tarhata obetahe ai nungasal pube sude lungunai tahe molo huingot mamuse sidongan magodangi dongan sapar meama naujui munga rodidi asaonari donga sapar meamani rabdadan aku jui saunari nungada au di perjalanan huta tubuhan nungalele duku tinggal alai rohaki tung nasolu pado dia kabar sori odotongan na ujui oh ale alogo pasajo notonakon tu sasude dongan magorang nungaliri asaonari ai tung sobo ibe marpungu songon tikinok salpui tuhatai mana manggonggong kita on sude bunyi sia kuat. Iya. Sa pengagas bilet yo. Lek melek bu ta.